Khulumkha, sanja kaham. Jara Facebook nai tongnai kha gwnang takhuk tei bukhuk song, bebakno no sanja jorani kha kaham tei khulumung yapharo, hambai yapharo, chibai yapharo. Phainai 6 April ADC chongmari wngnai, obo to joto lukurokno sai manbaikha. Taklain je ADC chongmari khubui guruttopurno. O chongmari o ang Radhacharan Debbarma 15 Jirania nirbachon kendro o ang bo bachakha. O 15 Jirania kendro o tai ano karwibo CPM ni prarthi Radhacharan Debbarmano karwibo tai khorokbrwi oro prarthi wngkha, man gwnang Jagadish Debbarma INPT ni, man gwnang Ajit Debbarma IPFT ni, Congress ni khoroksa, Nirdol khoroksa. Taklaini chongmari o ang CPM ni torof theke 15 Jirania kendro ni logo logi tai kubun sob 28 ta seat, 28 ta seat no Bamfront ni prarthi, CPM ni prarthi rokno kwbang vote bai joyjukto khainani bagwi ahban khaio. Tamni bagwi hwnmale CPM Bamfront sara borokni chanani, nwngnani, kanani, nini basa, hukumu, orthat ek kothai chini je jati sotta, bono rokha khainani je songram, ke khainai kwrwi. Kubun dol rok borok vote phaikha khe dophani kok sao, jatini kok sao, hani kok sao, o waisa vote di, o waisa vote di, o waisa vote di hinwi kok sao. Waisa vote rwbaikha hwnkhe vote ni pore tai rwtugwi manya, borokni bipod apodo borokno manya, samung tangnani bagwi manya. Obo chwng thanai salrogo waisa, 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 o waisa, o waisa, o waisa hwnwi chwng vote rwui chwng borokno nukha. Kwchak buya, kuphur buya, buini tola tongya hwnwi rajniti dol songchamani, aphuruni Upojati Jubo Somiti tabukni INPT. O jorani thekeno o waisa no rwdi, o waisa rwdi, o waisa naidi, o waisa naidi. Ahai khaiwi vote phaikhe naidi, naidi, naidi hwnwi vote sano, vote rwo, vote mano, kwmai thango, samung mungsa phano tangya, rutugwi manya. Chwng nukha, 1978 salo Bamfront sorkar phaimani yagulo samung humung wngkha. Tamo samung wngkha abo sukurbi sanani dorkar kwrwi. 1988 sal Bamfront sorkar 10 bosor romwi samung tang tongmani, mani kok Kokborok basa bono swikriti rwdi, jela porishod gothon khaidi, ha kochokmani phirogwi rwdi. Chini borokni elaka kaisa lama kwrwi, kaisa office adalot kwrwi, kaisa high secondary school kwrwi, kaisa high school kwrwi, kaisa haspatal kwrwi, kaisa office kwrwi, kaisa block kwrwi. O office rok twrwk twrwk khaiwi hamani samung jokhon tangwi tongo. Oro Sudhir Majumdar, Samir Barman, Bibhu Kumari Devi, tabuk chini man gwnang Pradyut Kishore Debbarmani buma man gwnang Bibhu Kumari Devi, borok saka, "O waisa vote rwdi, o waisa vote rwdi." Waisa vote rwkha. Tamo wngkha, mairung sana thangtwi chimti halam kogwi butharjakha pach jona. Masaya manwngya, hahakar wngkha, ekta high school wngya, ekta office adalot wngliya, kaisa mungsa samung liya. Ahai khe no kwmai thangkha. 93 salo kwbang vote bai Bamfront sorkar phaikha. Teisa khorang tisa laiokha. 2000 sal, obono last party, obono ses party, Tiprasani tai party wngliya. Tabukni man gwnang NC Debbarma, Debrata Koloi, kisudin age chwngno yakarwi thangkha, belai kha kamani kok. Borok soho Assam Rifle ni Brigadier BK Panwar, bebakno rajniti motha changlai laiwi khorang tisa laikha, o waisa, o waisa, Bebakno obo nwngnai last party, obo nwngnai ses party. Masa mayung mili laikha, mili laiwi jor khai vote wngkha. Chwng nukha, o waisa, o waisa hinwi vote wngwi, vote khaiwi, vote nakha last party, ses party. Kubuino last party no wngkha, ses party no wngkha, borok kwmai thangkha. Twisa 2018 o khorang tisa lai kha. Obono last party, Tiprasani party, chwngno tamhnai, mwthangnai, dophano phiyoknai. Aboni bagwi kwchak kuphur ta hwnlai baidi, bebakno phailai baidi, thanglaiwi vote wngkha, thansa wnglaikha, 20 ta seat ni bising 18 ta o jiti rwkha. Tabuk 3 bosor choli tongo, 3 bosor lai thangkha, tamo mankha, obo lukurokno sai mano. Lukurokno sai mano, mungsa samung wngya. Tini chathai kwrwi, samung kwrwi, chakri kwrwi, kwrwi mane kichu phano kwrwi. Obo hai khe choliwi tongkha. Aboni pore chini man gwnang Pradyot Kishore Debbarma, bobo khorang tisaka, Delhi o man gwnang Mebar Kumar Jamatia song tlang thangwi Tipraland no tamnai modot rwkha, montri rok bai malai rwkha, swarashtra montri malai rwkha, BJP ni neta rok bai malai rwkha, khatung rwlaikha, vote wngkha, kintu tamo mankha obo tong, tai tamo khe tamo sasi naiba. Aboni pore teisa khorang tisa lai kha 2019, o waisa nai naigra di, o waisa nai di. Congress Subal Bhumikno vote rwlainani bagwi suku suku wnglai laikha. Chini tamnai man gwnang Pradyot Kishore Debbarmani nukhungni borok Purbo asono bono vote o bacha rwkha, Italy theke tubui, o waisa naidi, o waisa naidi, je Congress no chini rajyoni bororok belai kheno selengjak laio, nasilajak laio. Congress lebini julum khaikha, khajnani julum khaikha, Tiprasa kubung elakano bahai khe keseng khaima naikha, hanang pinang khaikha, mani kok Kokborokno morjada rwliya, belai kheno tamnai jara aboni twi andolon khainai rokno diner por din, maser por mas, Tripura ni jail khana ya, Vellore ni jail khana, Hazaribagh ni jail khana chobwi tongwi khe Kokborok bwsani dabi khaina thangwi kogwi butharkha, oboni bagwi Congress no chajak laiya. Kintu man gwnang Pradyot Kishore Debbarmani kok bai, bini koimung bai, o waisa naimani kok sama bai chini lukurok vote rwlaikha. Vote ni pore tamo wngkha, tini Subal Bhumik ni bo khobor kwrwi kha, man gwnang tamnai Pragya Devi ni bo khobor kwrwi kha. Aboni pore khorang tisa lai kha 2020. Tai rajnitik dol bai wngliya, IPFT bai wngliya, BJP bai wngliya, Congress bai wngliya, CPM bai wngliya. O Ram Mohan Rai song somaj sanskar andolon ni bisingtwi chini desh no, chini Bharatiyo jati no, wanjwi jati no borok mwthangnani chesta khaikha. O lama twino Tiprasa no mwthangnai, mwthang mano. Soto soto borok Khumulwngo misil khailaikha, thanglai laikha. Do thik ase, kuno rajnitik dol bai yakhai NGO phai dong thung hwnwi. Tini bisa se wngya khu, teisa Tiprasa thansa wngdi, mothasa wngdi, khaiwi khorang tisa laiwi thansa ni bagwi soi wnglaikha. Tamnai kok salai laikha, soi wnglaikha, kintu phungo soi wngo, sarigo kaklaio, sarigo soi wngo, pore dino kaklaio. Jai hok, tabuk vote wngkha, kaklai phuilaini bisingtwi phano tini vote wngkha. Kintu ani kok kha hai se, tini Tipra Motha, Tiprasa thansa wngdi hwnwi je kok samani, je man gwnang Pradyot Kishore Debbarma 2018 ek rokom kok saka, 2019 ek rokom kok saka, 2020 ek rokom saka, 2021 o phai kok kaisa sapai uka, 2021 o, 2000, ari tamnai 2022 o, 2023 o, tamo sano tamo wngsinai ba. Ahai khai 3 bosora chai rokom rajniti line bowi borokno jodi tamnai lengphra rwkha hwnkhe, khachik rwkha hwnkhe bahai khe chanai ba. Ani koimung tongnai Tiprasa mothasa wngthung, thansa wngthung, chwngbo naio thansa wngthung. Hayungni tangwi chanairok, bigra khangrarok, siklarok, porinairok, chwngbo naio thansa wngthung. Jara kusup chajaknairok borok thansa wngthung. Jara kusupnairok bongni biruddhe choba wngthung. Kintu tini abo khaiyaui tini sudu vote ganao simino thansani kok sakhe tonglak. Tini tamnai o thansani bagwi to 2 bosor age, 3 bosor age, 4 bosor age, 5 bosor age lorai khaimano, songram khaimano, buku songram, buku lorai ba. Jai hok, lorai wngkha, songram wngya thung kok kwrwi, tini Motha changlai thansani kok saka. Asole tini ei je thansa wnglaiwi vote rwlainai, ar obo tini bisas khaiwi Poschim Tripura jela, Sipahijola, o duita district ar Khowaini ekta ongso. BJP IPFT jot ei sorkar phaimani yagulo 3 bosor romwi CPIM Ganamukti Porishod no meeting khainai riya, misil khainai riya. Onnai ottachar khaikha, obichar khaikha, nok hor rwkha, swbaikha, tokkha, ekta phano tamnai gonotontro ni go phano kwrwikha. Ahai khaiwi 3 bosor obo hai khe katikha. Tabuk tamo wngkha chini e jela o tabuk jeta ghotona ghoti tongmani tabuk thik ase Tipra Motha ni bisingtwi phano ei je BJP IPFT ni je ottachar bini theke yoknani bagwi, rehai manani bagwi tabuk bodo kisu ongso bororok IPFT ni birat ongso, karon IPFT BJP ni sorkarni performance zero, ekebare worst government tabuk choli tongo, mungsa samung khaiya. 299 ta protishruti ni kok rwkha, duita protishruti palon khaiya. Hwnkhe aboni bagwi borok jolijak tongo, kha dui tongo. Hwnkhe tabuk aboni bagwi tabuk thik ase, Tiprasa thansa wngwi kisa da khaimano hwnwi manwngwnang Pradyot Kishore Debbarma je khorang tisakha, a khorang bai chini Ganamukti Porishod, chini CPM ni kisu kisu jagao kisu kisu kormirokbo thanglaiwi thansa khaiwi IPFT no kasunani bagwi tabuk chaitoklai tongo. Ani kok hwnkhe obo hai khe wngya, aro thangwi bo wngya, karon Tipra Mothani rajniti sudu Tiprasani kok sanai, Tiprasani hamari tamnai, Greater Tipraland ni kok sawi, khakamani kok sawi, bwkhani mukti kwlaimani kok sawi, o bai simi to borok thangya. Borok thangnani hwnkha khe chanani nangnai, chakri nangnai, bebsa banijyo nangnai, hamari nangnai, kintu hamarini kok kaisa phano kuno jaga phano kwrwi. Hwnkhe aro thangwi le tamo wngnai? Aro thangwi bo nwng hoito swrapchani bagwi IPFT ni bujakmani, tokjakmani, satok pitok khaijakmani, aro theke nwng kahogwi mannai, kintu nwng thangnani lama le obo wngwi maya. O party le, o dol le mai charinai party ya. Kajei mai charinai party wngkha CPIM Ganamukti Porishod. Nini samungni bagwi, chathaini bagwi, chakri bakrini bagwi, office adalot gori tisanani bagwi, lama kungma gori tisanani bagwi choba wngkha Bamfront sara tai khe khainai kwrwi. Obo chwng tamnai aina nuktwino chwng nugwi mano, naiwi mano. Kajei takhurok bukhurok kebo bibranti ta wnglaibaidi. Thik ase, nwng je dolo phaino tongdi, je motha phaino thangdi, chakra mukur athukuri o vote rwdi, mai charwmani jagao nini tamnai ijjot, sonman tei mai chanani, tongnani, chanani, kanani jaga obono nwng kwrak khaidi. Tabuk vote bwskang kha kheno chwng nugo, dal bidal dol phailaiwi jati yoknani kok sao, jati hamkraini kok sao, dopha hamkraini kok sao, kubuino vote phaikha kheno chwng oborok nugo. Ar oneke tabuk bhul, bhranti, bibhranti koklam sawi oroi poroi khainani chesta khaio. Kebo kebo sao 70 bosor naki chwng tamnai kisu pai wngliya. He, obo angsik sotto. 70 bosoro onek songram nangkha. Mani kok Kokborok bai porinani, morjada manani, jela porishod ni andolon, bono charwi tisanani, beaini jaga kiphilwi manani, tamnai chakri bakrini songrokhon, elakai school khuluknani, college khuluknani, lama khainani, twi horni bebosta khainani, block office khainani, bibhinno office adalot gori tisanani, haspatal khainani, kwbangma sal romwi Chini o jaga 70 bosor keno, soto soto bosor se hwnwi mano, khaijak liya wng liya. Kaje obo to angsik sotto, 1978 salo Bamfront sorkar phaimani poreno chwng chini raja school khuluk langmani Umakanta school, Tulsiboti school, Borjung school, kintu rajani school o se projani kok bai, rajani kok bai, Kokborok bai porinani odhikar kwrwi. Bamfront phai se tini Umakanta school o, Borjung school o, Tulsiboti school o Kokborok bai porinani odhikar mano. Hwnkhe 70 bosor, aboni ageni bosor theke arombo khai 70 bosor wngliya thik, kintu 78 salni poreno chwng obono o morjada mano. Dangdung chongphreng tamwi, jadu kolija rwchabwi, Goria Mamita mwsawi BA porjonto porinani odhikar. 78 salni poreno ADC prosason 1900 tamnai 95 salo suru khaikha, 2005 o phaiwi, tini college khaiwi BA porjonto porinani odhikar chwng mankha. Age to kwrwi thikno saka. Kajei 70 bosoro jara khaiya, sabo khaiya, bono bo chwng rutuk kainani nangnai. Tamni bagwi wngliya. Oro sabo MP wngkha, montri wngkha, Sachin Singh, Sukumoy Sen, Sudhir Majumdar, koto montri wnglaikha. Kintu wngliya, 1978 salni poreno Bamfront sorkar phaiwi tini bhasani odhikar, hukumuni odhikar, ahai khai chwng khainani odhikar mankha. Kajei 70 bosoro wngya, 70 bosorni age bo wngya tongmani. 70, jai hok, 70 bosorni age wngnani bagwi to borokni commitment kwrwi, kebo lama khainai, school khainai, college khainai hwnwi 70 bosorni age abo khai kebo montri wngya, sorkar wngya, raja wngya, montri wngya. Kintu jara kok rwi kok narakliya, bongno twino sana kwlaio 70 bosoro jara khaiya. Buphuru wngkha bo, obo chwng rutuk kainani nangnai. Kajei tini je kok kasaka, kahamno wngkha, rutuk kai laidi. Buphuru ani kok, mani kok, Kokborok sanani odhikar mankha, buphuru sosayito jela porishod wngkha, buphuru ani hukumu bai BA porinani odhikar mankha, tini tamnai, ei je 24-25 ta je block office mani buphuru wngkha, hospital buphuru wngkha, high school buphuru wngkha, chini ha wngkukmani chwng buphuru phirogwi mankha. Kaje nischoi oborokno salaino, uansuklaino, jehetu kok kakha, obono bo bichar khaina nangnai, obono putilai naina nangnai, naiwi ADC o chwng Bamfront no vote jitinani bagwi ma uansuklainai takhorok bukhorok. Bul ta khailaibaidi, vote phaikha khai hodani kok, jatini kok chwng kwtal khaiya. Ang puilano saka, 67 sal theke o khorangno chwng khwnai phailaimani, tini bo khorang paiya kho. Agami dino hoito paiglak, kintu samung kintu tangjakglak. Tini Tipraland ni kok sai MLA wngkha, montri wngkha, tamo mankha naidi. Tini 2000 sal o ama Tripura ni mokol ni mukti hwnna nangano, o sikla rok norok sisa laibai sidi, norok thansa wng laibai sidi, obono last party wng sinai, obono ses party wng sinai, bebak no thansa wng lai vote rwkha chwng nukha, hwnkhe tabuk bo ahaino wngnai. Tobo IPFT le 5-7 bosor poino andolon khai, lorai khaiwi borok tamnai songothon khai, andolon khai, lorai khaiwi BJP IPFT ni jot sorkar snamkha. Tini Tipra Motha le bini boyos se matro 1 mas. Aro CPM ni thanai tongo, IPFT ni thanai tongo, bibhinno dol ni borok thanai tongo. Bobo neta, bobo tamo, obo tabuk bo chapjak laiya kho. Kajei o dol bo haino khub boro bisi obo bo agugwi thangmana hwnwi ontotopokhe ang kha khaiya, lukurok bo kha khaiya hwnwi ang uansugo, karon lukurok bai kok sai naima bo borok amtwi salaimani khnao. Kajei o jaga bachaui ekmatro nono, are obo tama kok bo o waisa vote rwdi, o waisa vote rwdi, are o waisa tamni bagwi vote ba rwna hwnkha khe thwiyasak thangwi tongnani, thwiyasak chai thanani, thwiyasak chini hamarino bahai khe kotor khaiman, aboni bagwi se vote rwnani nango. O waisa, o waisa, o waisa hwnwi to vote wngya. Hwnkhe o waisa vote rwkha khe, thikno sakha ta, o waisa vote rwkha, o waisa vote rwkha borok kwmai thangnai. Nwng rutugwi manglak. Hwnkhe amtwi khe vote wngya. Nini je pobitro vote, nangmani jagano rwdi, jara samung tangnai, ar bishes khe ang sanai, Jirania je kendro, 15 Jirania kendro, oro ni jehetu 15 Jirania kendro twino kok lamba, obono bo ang sanai, Jirania 15 kendro o tabuk je batailini rokno norok nukha, Radhacharan Debbarma no nukha, Mangwnang Jagadish Debbarma bobo 10 bosor ADC member wngkha, jot sorkar wngkha, sorkarni sorik wngkha, ADC bo borokni sorkar, aphuru Jagadish Babu songni sorkar, rajyo bo sorkar, Delhi bo sorkar, kintu tamo wngkha ba mairung sana thangtwi kogwi butharjakkha. Current ni khuti Khoyerpur theke Patni porjonto, Mandai theke Mohonti Sikari porjonto, Mandai theke tamnai Twi Pathor Akhra porjonto, Madhop Kami porjonto, Twi Koloi Madhop Kami porjonto current ni tar khulugwi phalwi ma salai laikha. Twi nwngnani bagwi water supply kaimani, water supply ni pipe porjonto khulugwi ma salai laibaikha. Hwnkhe saboni amolo Mangwnang Jagadish Debbarma song chairman tongphuru, ADC tongphuru, rajya sorkar tongphuru, Delhi o bongni sorkar tongphuru wngliya. Hwnkhe obo hai jara samung khainai, tabuk IPFT ni kok to sai lak kwrwi, Mandai khoroksa MLA wngkha, obo to tamo sanai? Tamo se sanai bini twi Mangwnang sini MLA Dhirendra Debbarma twi kichu sanani kwrwi. Mungsa se samung khaimani se kwrwi. Tamo twi bini bono sanai. Dongdai riphaile dakhulna bai samungo nango. Sini MLA bo jaga samung nang saimiya, lukurok saimiya. Mandai thaisa kalaiya khok, Patni thaisa kalaiya khok, Lalit Bazar thaisa kalaiya khok, Borakhoi thaisa kalaiya khok, kami amchai thaisa kalaiya khok, office adalot kaisa phano wngya khok. Elakani hamarini bagwi jeta khainani kok tongmani. Chakri kaisa phano manya khok. Hwnkhe tamoni bagwi borokno vote rwnai? Ang Radhacharan Debbarma, CPIM ni wngwi byaktigoto ya, chini dol Mandaino chwng sajoknani chesta khaikha. Bono bahai khe sohor khaiman, Lalit Bazarno bahai khe sohor khaiman, Borakhano bahai khe sohor khaiman, Patnino bahai khe sohor khaiman, emonki chwng Lalit Bazar, Borakha, Mandai hai jagano Nogor Panchayat porjonto bahai khe khainani moto obosta toiri khaiman. Ei disano twiwi samung humung tangwi chwng hamani jagano kotor khai tongmani jora. O jorao jara samung tangnai Bamfrontni pokhe wngwi borokno jodi norok vote riya wngkha khe ang sanai chini Mandai elakani bororokni kwpalo kisa dukho achainai, kosto wngnai. Kaje obo ta khailaibaidi, bul ta khailaibaidi. Jara samung tangnai borokno vote rwdi. Bipode apode chwng nokni pase tongo. Ei je corona virus wngkha, baire samung tangnairok koyekso borok phaikha, borokno isolation camp o tonkha, sorkar theke kuno sahajyo kwrwi, kami amchai village committee elaka o bwswk bororok ration card kwrwi kaijakha, borjakha, machaya, manwngya. Sorkar theke magna mairung rwmani 5 kg khe abo bo borok manya. Radhacharan Debbarma, CPM, chwng bini bini thini thumui rogwi nijini sakni ja tongmani puisa kisa misa rwui chwng o bipodni dino borokni pase tongnani chesta khaikha. Borokni bipode apode CPM no mannai, Radhacharan Debbarma mannai, kajei bul ta khailaibaidi takhurok bukhurok. Radhacharan Debbarmano chakra mokoro vote rwui jiti rinani khaidi, norok thoke glak. Tamnai kisa norok tamnai sakolom le mannai. Tabuk rajyo sorkar bo kwrwi, ADC bo samung tangnai yago khomota kwrwi wngkha khe, taile pore e Jirania Mandai kendro khub tamnai elakani bororok belai khe jera obosta kwlainai. Kaje bono kahoknani bagwi chakra mokor athukri o vote rinani bagwi ani koimung tongnai. Bebakno khulumkha, hambai, sibai.